Tere õhtust! Esmaspäev, 23. oktoober, eetris on Tallinna uudised. Tallinna eelarvestrateegia lubab raha haridusele, teedele ja tänavatele ning haljastusele. Ehitame 3 uut kooli ja 5 uut lasteaeda järgmise eelarvestrateegia perioodi jooksul. Tallinna Keskraamatukogu kingib pealinna esimeste klasside õpilastele oma loomingulise raamatu Oma lugu 4. Tallinna linnavolikogu võttis vastu Tallinna eelarvestrateegia aastateks 2024-2027. Enim on kavas teha investeeringuid hariduse, teede ja tänavate ning heakorra valdkonnas. Haridusvaldkonnas jätkub koolivõrgu korrastamine ja koolihoonete tervikrenoveerimine. Ehitame 3 uut kooli ja 5 uut lasteaeda järgmise eelarvestrateegia perioodi jooksul, sest haridus oli alati meie jaoks prioriteediks. Seda me näeme ka järgmise aasta eelarves ja juttu ei ole ainult investeeringutest. Üheks prioriteediks on ka eesti keelele üleminek. Ja kuna see vajab lisaresurssi, siis juba järgmisel aastal eelarves meil on kavas planeerida 3-4 miljonit eurot täiendavalt, sest erinevad instrumentid, erinevad metoodikad vajavad ka lisaresurssi. Linnatranspordis on eelarve strateegia perioodil kavas investeerida peamiselt ühistranspordi kasutusmugavuse ja keskkonnasäästlikkuse parendamisse. Järgmine aasta on saabumas 23 uut trammi, et mõned vanad lähevad ära. Me teame, et tegelikult 350 gaasibussi jõudis kohale. Ja täna oleme Tallinna koalitsiooninõukogule esitanud ka lähiaastate veeremi vajaduse. Küsimus, peame küsimus, mis saab trollist. Meil on vaja vanu diiselbuss välja vahetada, nii et tegelikult linnavõimul on ühistranspordi investeeringud, mis on hästi rahamahukad ja tegelikult ka pika ette planeerimise vajadusega, sellepärast, et me ei saa minna homme kohe ühtegi võtma, et seal on hanked ja kõik muud protsessid taga, nii et tegelikult sellised arutused käivad ja ma loodan ka, et siin lähikuudel jõutakse otsusteni Tallinna linnavalitsuses ja öeldakse meile, et missugust üht või teist või kolmandat veeremit me soetada võime juurde. Jätkub aga ka rohevõrgustiku arendamine, linnaparkide, randade ja haljasalade korrastamine, mänguväljakute rajamine, uuendamine. Suurendatakse investeeringuid rattateede parendamisse ja rattateede võrgustiku arendusse ning tõhustatakse linnahoonete energiasäästlikkust. Ka spordivaldkonda panustatakse ja tervishoju valdkonnas jätkub Tallinna haigla projekteerimine. Tallinn soovib panustada linlaste tervisesse, toetades spordivaldkonna mittetulundustegevust. Selle aasta viimases taotlusvoorus sai toetust 31 spordiprojekti. Toetuste saajate seas oli ka näiteks ühe populaarsemaks muutuv taliujumise võistlus Ice Swim. 31 spordiprojekti sai Tallinna linnalt toetust algavaks sügistalviseks hooajaks. Toetust said taotleda Tallinnas vähemalt 3 erineva spordiklubi liikme või võistkonna osalusel toimuvate spordisündmuste korraldajad. Tallinn on 2025. aastal Euroopa spordipealinn ja selle tiitli saamise juures mängis samamoodi väga olulist rolli see, et meie erinevad spordiklubid ja ühingud on hästi aktiivsed. Ja Tallinna spordikalender on väga kirju. See, millised spordiprojektid nüüd viimasest käesoleva aasta voorust välja valiti, on puhtalt komisjoni otsus. Ikka sellepärast, et meie spordikalender Tallinnas oleks võimalikult kirju. Teiste seas toetati näiteks taliujumise võistlust Ice Swim Nõmmel, Harkul ja Pirital. Ma ütleks, et see on linnale kõige parem investeering üldse, kuna linn investeerib inimeste tervisesse ja selle tõttu inimesed elavad muretumalt esiteks pikemalt ja teiseks palju õnnelikumalt. Linn suudab hilisemalt siis kokku hoida ja säästa hulga raha, mis muidu peaks kulutama igasuguste tervisehädade lahendamiseks. Muide, talisuplus ajal hakkab inimese keha eritama õnne hormooniks nimetatavaid endorfiine. See on ka põhjus, miks peale külma vette hüppamist enesetunne märgatavalt paraneb.
hommikul äratab üles, toob mõnusa hea energia naeratuse näole, õhtul vabastab sind töömuredest, pingetest, tuleb toob nii-öelda parema une. Veel said toetust Eesti Jalgpalliliidu aasta lõputurniir minijalgpallis, jalgpalliklubi FCF Tallinna jalgpallikooli projekt Flora Night Cup 2023, Kalevi ujumiskooli korraldatav Tallinna mitmevõistlus ujumises, uisuklubi Gliss korraldatav iluuisutamisvõistlus Gliss Extra 2023 ja mitmed teised. Järgmised taotlusvoorud toimuvad tuleval aastal. Tallinna Keskraamatukogu andis välja oma loomingu kogumiku omad jutud 4, mille kaante vahele on köidetud laste kirjatükid. Raamat on kinkeraamat ning selle saavad endale kõikide Tallinna koolide esimeste klasside õpilased. Uhiuue kogumiku omad jutud 4 vahelt leiab 12 lugu noorelt autorilt, kes võitsid eelmisel sügisel Tallinna Keskraamatukogu oma loomingu konkursi. Teemad, millel kirjutada, olid lastele ette antud, tuli ainult endale sobiv välja valida. Mina kirjutasin juhtum kooliteel. See räägib siis ühest tüdrukust ja tema parimast sõbrast ja nende koerast ja mis nendega õhtub siis kooliteel. Valikus oli ka teema, kuidas saada peaministriks. Näiteks Sandra lugu sellel teemal arutleb, et igal peaministril peab olema pea, suu ja kael. Peaga ta nagu võib-olla mõtleb, mida öelda ja suuga ta ütleb seda. Ja kael peab olema selle jaoks, et pead üleval hoida. Ma kõigepealt mõtlesin ise ja siis ma hakkasin teistele sellest rääkima ja nad arvasid, et see on hea mõte. 12-aastane Amanda Eliise lahendas aga sama teema ämbliku perspektiivist, ehk kuidas ühe presidendi kabinetis elava vana ämbliku meelest tegelikult peaministriks saadakse. Enne ma olen kirjutanud ka paarile võistlusele ja mul üldse väga meeldib kirjutada, olen hobikorras ka kirjutanud. Ma tavaliselt kirjutan arvutis, aga ükskord ma kirjutasin mingi pisikese viielehelise kogumiku mingitest viijuttudest. Tallinna Keskraamatukogul on tavaks iga 5 aasta tagant anda välja laste omaloomingu kogumik, et julgustada lapsi kirjutama. Nad mõtlevad väga loovalt ja ka see sulg tundub, et jookseb päris toredasti, sest lood ei ole sugugi lühikesed. Et lapsed on väga andekad kirjutajad. Kogumik Omad jutud 4 on osa kinkeraamatusarjast, mille saavad sel sügisel kingituseks kõik Tallinna koolide esimeste klasside õpilased, kes on koos õpetajaga ette võtnud ning läbi käinud tee koolist Tallinna Keskraamatukokku. Ma tahaksin küll kirjanikuks saada kunagi. Ja millise raamatu sa siis kirjutaksid? No, ma kirjutaksin lasteraamatut kindlasti. Hiiumal asunud Kolga talu pikk hoone ehk Rait on üle 30 aasta taas külastajatele avatud. Eelmise hoone võttis tuli 1987. aastal. Raida näol on tegemist Eesti talu arhitektuuri pärliga. Kolga talus on 6 laudaruumi. Hiiumaal oli kombeks igale loomaliigile teha oma majake. Siin on 2 aidaruumi ja lisaks veel heinaküün ja vankrikuur. Ka praegu elavad Vabaõhumuuseumi Raidas näiteks lambad, haned ja kanad. Veel leiab Raidast lastele taluelu tutvustava õpi- ja mänguruumi. Pime aeg on kätte jõudnud ja taas tuleb välja otsida helkurid. Kes vana ülesse leia, saab uue helkuri Kristiine linnaosast 3 laste mänguväljakult. Kirsi 8A, Vaarika 15A ja Tulika 64. Helkurid riputatakse kuni oktoobri lõpuni mänguväljaku aia külge. Õhtul pannakse aga helkurid puu külge ka Mustamäel. Haabersti kirbuturg toimub sel laupäeval Haabersti päevakeskuses. Iga ühel meist on kappis asju, mida me ei vaja. Need võivad olla kas tunda ajal ostetud esemed või lihtsalt asjad, mis on kasutusest välja jäänud. Et vähendada prügihulka ja anda asjadele uus elu, on mõistlik neid müüa ning vahetada. Arvestada tuleb sellega, et arveldamine toimub kirbuturul sularahas. Tundi raute üle sõidu ümberehituse tõttu sõidavad Elroni lääne suuna rongid Balti jaama asemel Tondini. Ehk siis kõikide Turba, Paldiski, Keila ja Kloogaranna suuna reisirongide alge lõppeatus on Tondil. Juulis alanud Tondi üle sõidu ümberehitus kestab järgmise aasta lõpuni.
Ehitustööde tõttu on 29. oktoobrini ajutiselt katkenud rongiliiklus Balti jaama ja Tondi vahelisel lõigul. Sel perioodil rajatakse Tondi viadukti konstruktsioonid ja kontrollitakse selle vastupidavust. Tegemist on ristmiku ehitamisel kõige keerulisemate töödega, mis toob kaasa häireid läänesuunalises rongiliikluses. Me oleme neid tööd planeerinud just spetsiaalselt kooli vahe nädalale, selleks, et võimalikult vähe segada inimeste tavalist liikumisharjumust. Keila või Pääsküla poolt tulija peab arvestama kesklinna jõudmisel pikema ajaga. Sama kehtib Balti jaama poolt minnes. Rongile saab istuda alles Tondi jaamas. Kuni 29. oktoobrini ei liigu rong edasi peale Tondi jaama. See tähendab seda, et rongi kasutajatel tuleb istuda ümber trammidele number 3, 4 ja 6 või siis bussile number 23. Terve selle nädala jooksul, mil rong Tondist edasi ei sõida, nende trammide busside kasutamine on kõigile tasuta. Kuni 29. oktoobrini on tasuta sõiduõigus ka mitte tallinlastele trammiliinidel 3, 4, 6 ning bussiliinil 23. Tondi raudteesõidu eritasandilise ristmiku rajamine on üks kaua oodatud ja oluline projekt, kuna seda liiklussõlme kasutavad igapäev tuhanded inimesed. Veel liiklusest kolmapäeval 25. oktoobril toimuvad asfalteerimistööd Kreutzwaldi tänaval Tartu maantee ja Gonsiori tänava vahelisel lõigul. Tööde tõttu muutuvad sel päeval Tallinna kesklinnas bussiliinide number 9, 31, 35, 42, 46 ja 55 liikumisteed. Kesklinna suunal jääb ära peatus Keskturg ja selle asemel peatuvad bussid ajutiselt Pronksi tänaval paberipeatuses. Linnast väljuval suunal jäävad ära peatused Tornimäe ja Keskturg. Ajutine peatus tehakse pärast Gonsiori ja Pronksi tänava ristmikku. Saate lõpetuseks ka ilmast. Järgnevad päevad lubavad miinuskraade ning teed võivad libedad olla. Eeloleval ööl on pilves ilm, võib sadada vähest vihma, kohati on udu, õhutemperatuur jääb 3 ja 5 graadi vahele. Teisipäeva hommikul on pilves, olulise sajuta ilm, päeval valdavalt pilves, sajuta ilm ja soojakraade tuleb homme 4-6. Kolmapäeva öösel on muutliku pilvisusega sajuta ilm ja õhutemperatuur jääb 0 ja miinust 2 graadi vahele. Kolmapäeva päeval on pilves selgimistega ja sajuta ilm, õhutemperatuur jääb +1 ja +2 graadi vahele. Neljapäeva öösel on pilves selgimistega ja sajuta ilm. Õhutemperatuur on -2 kuni -3 graadi. Neljapäeval on pilves ja peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb 0 ja +2 graadi vahele. Hea uudis miinuskraadide vastu on aga Tallinna linna mitmete tänavate avamine liiklusele. Pronksi tänav oli üks neist ja seda tähistati lausa tänava festivaliga. Tagasivaade sündmusele jääbki meie saadet täna lõpetama. Uudistest ongi kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut! Tere õhtust! Tere õhtust, head Tallinna elanikud, head rauaasumi elanikud, head külalised teistest asumitest ja teistest linnaosadest. Suur aplaus meile! Thank you.